Hi, good morning everyone. Itya early in the morning, 6 hua nai. Video bana ase. Kiman jun moi la channel te subscribe kurina ase, apni khan sob ke thanks janai di ase. Apni khan moi ke support kurina aha nishina aro next vlog te bi moi la video khan ke likes di kena aro share kuri dibi de koina koi di ase. Aro kiman jun first time moi la video sai ase, apni khan first time sai ase koile morom pra moi la channel te bi aro moi ke subscribe kurina support kuri dibi de koina request kuri ase. Moi aji tu Somdal Bosti, etu Ukhrul district la village ekta te ahina ase. Bhal para jani bole mon ase koile tu etu bosti tu hoile Muivah la bosti ase. Etu IM la general secretary Muivah la bosti ase. To yate ahina moi itya headman la ghor te ahina bohi ase. To tai khan para bi moi ke loina birabo koi thakise. To moi khan tai khan la bosti te ki ki jaga sabole, ki ki visit kuribole jaga ase, etu khan sob birai kena sabo. Tai khan la headman para moi ke book ekta dise. Among the Tangkhuls, etu manu, Suisa etu manu tu hoile bishi brilliant aro para manu, capacity thaka manu ekjon thakise, MP ekjon thakise, ex MP ekjon thakise. To tai para likha la book ekta ase. Etu karne etu puri sabi koina. To yate ekdom bishi knowledge pabole la aro tai para MP te, parliament te ki ki kotha koina ase aro tai ki ki kam kurina ase yate sob thakibo koise. To etu puri sabo. Video banai na jabo. Starting para ending tak bhal para sai dibi de koina apni khan sob ke request kuri ase. Etu moi la room, moi la bisna. Etu ase moi thaka la jaga, pani bi bhorta ase, eman free pani. Muivah aro etu tai la maiki, tai khan yate banai na ase, eman sundor, eman bhal para. Aro etu village court ase koise. Door te jai na sabo. Enika ase. Oh, dangor ase toh. Dangor ase toh. Etu Somdal Bosti la prayer center ase. Etu thik etu prayer center la osor yate etu prayer center tu olop mountain olop top te ase, hoile bi yate side tu nala ase, nala ase. Etu la thik osor te Muivah tu yate ahina poila yate lokai na prarthana kuri thake koise. Etu jaga thik etu jaga ase koise, nala ase. Ena hua piche te etu prayer center tu church pra tai khan Gethsemane koina etu prayer center tu tai khan banaise koise church pra 2013 te. Aro etu prayer center te kun kun visit kore tai khan sob prarthana kore koise, etu karne moi khan bi bitor te jai kena prarthana kuri loise. Gethsemane Prayer Center, Somdal, dedicated to the glory of God on the 13 August 2013 by Reverend Aping Khamrang, Pastor, Somdal Baptist Church. Etia bosti la hotel te ahina ase, cha khabole. Milk tea, red tea, green tea, lemon tea, white coffee, black coffee, sob ase. Aro samosa, paratha, cake, chicken chow, momo, sandwich, omelette, sob pabo yate. Aro yate la price sobse highest tu hoile 100, 100 sobse highest ase yate la price khan tu. Alak khan tu 10, 20, 30, 50 enia ase. Sosta sosta ase. Notun school, RMS, RMS school. Etu church pra bana la school ase koise. Etu tahan bosti la main bazar. Dukan khan bi sob ase yate. Etu town nahoi de, village ase, hoile bi Village hoile bi taikhan la facility khan ki ki khan sai na bishi develop ekta bosti ase taikhan toh. Sabi, multi purpose hall cum indoor stadium khan bi banai na ase bosti te, village ase. Hoile bi stadium khan tak bi banai na ase. Manu khili ase bitor te, jai na sabo. Bank of Baroda, village te bi taikhan bank ase sabi na. Alag village te kute bi ena napabo toh. Commit your work to the Lord and your plans will succeed. Proverbs 16:3. A person without self-control is like a city with broken down walls. Proverbs 25:28. Be holy, for I am holy. Bosti la headman ase. Tai para loina birai ase jaga jaga te. Moikhan tai la ghor te tate ase. Tate para enia aise. Etu pastor quarter ase koise. Eman sundor, eman bhal para banai na ase. Chingling Muivah, tai laga kokai laga ghor ase koise. Etu niche te etu. Headman bohi ase koise, permanent. Yate seat, tai la seat ase koise. Aro yate tu village la chairman bohi ase koise. Etu khan tu choir la seat. Eman moja ase. Phone camera para tu eman bhal para nadikhe hoile bi, hosa para sai bishi bhal dikhe.